أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وازبلم ول لم كرزب الله والله حبشو والله سينزب سا ميمزيريامي سامي أنتو بشؤن سامي أين زبرام لم ديريالي علي ميمتو بشمن عليم alizabellam al lam kerizabella Allah hapishu Allahu wazabrva lam diryali wali ya peshlam yul wali yul lam zabilla za ziryazi lazi nun zabanna lazina alif kerizabar a mim zabar ma ama nun peshwanu آمنوا یا پیشخواه رازیدی یخوری جیم پیش جو یخوری جو حپیش میم هم یخوری جو هم. If jazm and shad are coming together, we will left word on which jazm is there and we join this ha with mim. Hapish mim hum yukhori ju hum mim der mi nun zabazoin naz mi naz Zoinpezu, Lampishlu, Zulu, Mim Karizaberma, Zulu ma, Tazirti, Zulu mati, Algeri, Lam Zabalun lan, Ilan, Nun Peshwanu, Ilanu, Waziri, Ilan Nuri.